Родны дом, сваё месца на зямлі. Дарагое і поўнае ўспамінаў. Да это входные двери. Я только не пойму, с чего это я такой. Замерзли, не выспался ли. Уже кончилась война, открываются двери, папа. Я стоял там, вот где ты сейчас стоишь. Дом спадара Барыса, як і большасць драўлянай забудовы Гомля, дажывае свае апошнія дні. Но деревянные дома с таким декором есть на территории Беларуси только у нас в Гомеле. Венчающая часть, вот реально корона, да. Унікальная спадчына асобнай сям'і і цэлай краіны страчваецца назаўжды. И я не могу не то что со своей позиции, что это мой дом, а с позиции того, что рационально никому это не нужно. Никому не нужны эти наличники и все остальное. И все-таки это архитектура Гомеля. «Раскіданае гняздо». Прэм'еру дакументальнага фільму Андрэя Куцілы глядзіце ў цыкле «Невядомая Беларусь» у нядзелю а 19:40.